di Kawal Mehmet Potenso. Ini sudah di gang utama keluar dari kampung ya. Ini sudah keluar ke kampung. Oke bosku, ini untuk Alfi kalau ngiri ini udah sampai ke lapangan apa ini ya, lapangan volley.
Sam Mehmet masih ngawal jalan ya di sini. Apa? Oke, ini sudah melewati persawahan dulu ya. Jadi untuk kampung ini lewati arah ke lapangan itu lewati sawah dulu. Dan ada makom di depan. Jadi nggak ada kampung di sini. Penontonnya mungkin cukup di sini. Nanti ada kampung di depan lagi. Untuk Alfi Audio belum? Sudah di finish ya? Sudah sampai lapangan. Sudah sampai lapangan. Dan ini memasuki lapangan belum? Soalnya ini Senja lain juga sudah masuk, sudah finish. Alfi. Panasnya di lah, pulaunya di. Cik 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 cik. Panas, Rono ya. Rono ya. Alfi, ya di atas ada Samita. Sam Mehmet tadi di belakang numpang truk Nana atau Sam Yoki, operator Brewok T6. Alfi maju ya. Gerak mini 15 mata paling sedikit ya, paling soalnya yang lain 16 mata speaker, ini hanya 15. Alfi Audio. Mas Indro Di sini sudah parkir semua. Sudah parkir semua. Halo. Cek. Masuk terus. Jejer SP dia. Jejer SP. Batas bendera mas. Oke. Maju. Alfi. Sorry off ya. Si Komora ini maju terus mengikuti anjuran panitia. 1 meter. Udah parkir ya, untuk Alfi udah parkir. Alfi dan juga SP di sebelahnya. Di sana di depannya SP ada Cokro, Riswanda lurusnya sama Alfi, untuk SP lurusnya sama Cokro.
Ini ada Kak Ivan. Nanti di sana ada Blackband. Sebelah ada lagi tadi apa itu ya? Oh, yang pojok itu ASL. ASL, Blackband, Kak Ivan. Lah Rizwanda. Ini lurusnya sama Alfi. Dan juga Cokro lurusnya sama SP. Oke, belum.